Алыптаах, абылаҥнаах, сырдык, кыһыҥҥы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини көрөҕүт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар. Уонна бүгүн субуота күн тосхойдо, кимиэхэ эрэ үлэ күнэ, онтон кимиэхэ эрэ номнуо сынньалаҥ күнэ буолар. Бука барыгытыгар үтүөкэннээх күнү баҕарабыт уонна дьэ ахсынньы ыйбыт аам-даам тымныыта хаһааҥҥытааҕар да оттон сылаас күннэр тураллар диэн этиэххэ наада. Онон биһиги бу бүгүҥҥү субуота күҥҥэ тускул билгэтигэр эмиэ хайаан даҕаны билиэхпит, билсиэхпит. Биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ, ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан, табыллан иһэригэр баҕарабыт уонна бу бүтэн эрэр сылбытыгар биһиэхэ хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ туох эрэ соһуччу үөрүү, үөрүүлээх түгэн үксүү эрэ турарыгар баҕарабыт билигин тускул билгэтин анаарыытын көрүөххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Айыыһыт Ийэ Хотун сылынан уонна Билгэһит Билгэ Хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы ыйбыт саҕаланыытыгар кыһын кэлбитин биллэрэн аҕыйах хонус күүскэ тымныйа сылдьыбыта. Онтон сис былыттар кэлэннэр сылыйда. Аны бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ былыт кэлиитинэн сибээстээн улаханнык сылыйаары турар. Дьэ бу сүрүн сылыйыыта туохха олоҕурда? Ол аата билигин бу 30 сылларга биирдэ буолар Атлантическай океантан тахсыбыт улахан циклон, сис былыт бүтүн Европаны, Азияны уҥуордаан уһук Саха сиригэр тиийэ кэллэ. Ити барыта биһиэхэ кэлэн Архаа Өлүөхүмэнэн, Бүлүүнэн баара-суоҕа 74 градус буола турар. Бу охсуутугар Бүлүү өрүспүт эмиэ томмокко дьыл баччатыгар дылы сүүрдэ сытар. Аны ону кытта тэҥҥэ Илин Охотскай муораттан, Тихай океантан эмиэ улахан циклон кэлэн Сахабыт сирин сорох өттүн таарыйан Өймөкөөммүт дьыл баччатыгар дылы улаханнык тымныйбакка турар. Урут баччаларга биэһэн 60 градустар тымныылар буолар эбит буоллахтарына, билигин баара-суоҕа 34 градус тымныы буола турар. Билигин ахсынньы 21 күнтэн 26 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ 4 4 1 4 2, күнүскү өттүгэр 38 39, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37 36, күнүскү өттүгэр 36 39 градус тымныы буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36 38, күнүскү өттүгэр 36 35 буолар, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ Сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35, 36, күнүскү өттүгэр 33, 32 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 28, 31 буолар, күнүскү өттүгэр 30, 32 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33, 29, күнүскү өттүгэр 30, 31 градус тымныы буолар. Яны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Соҕуруулар хаалуустарбытыгар бу субуота арылгы түүҥҥү өттүгэр 21 сүүрбэ, күнүскү өттүгэр 17 сүүрбэ 1, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 22, онтон күнүскү өттүгэр 26 17 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар буоллаҕына дьэ бу субуота күн кыра хаардаах, Онтон өрөбүл күн эмиэ кыраһа хаардаах уонна мэдиэнньик күн улахан хаар түһэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36-35 градус буолар, күнүскү өттүгэр 36-34 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-4-1, күнүскү өттүгэр 4-4-1 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарыгар. Дьааҥы эҥэр улуустарга манна дьэ Саха сириттэн саамай тымныы манна баар. Ол курдук манна бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 4-2, 4-1, күнүскү өттүгэр 4-4, 4, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-3, 4-5, күнүскү өттүгэр 4-3, 4-8 градуска тиийэ тымныйар. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга. Халыма Индигир эҥэр улуустарга манна арыйда сымнаһыр соҕус. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 38, 34 буолар, күнүскү өттүгэр 32, 33, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34, 38, күнүскү өттүгэр 36, 40 градус тымныы буолар. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга эмиэ бу Субуота арылга түүҥҥү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 25 24 буолар, күнүскү өттүгэр 17 18 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24 23 буолар, күнүскү өттүгэр 20 18 градус буолар. Дьону күммүтүгэр буоллаҕына билигин эстиилэрбит арыый да буоллулар. Бу иннигэр буоллаҕына быс ахсынньы ыйбыт балаһан тухары эмиэ барыта улахан бааллардаахтар этэ, 3-4 бааллаах эстиилэр этэ. Билигин дьэ бу үчүгэй соҕустук арыый да буолла, бырааһынньыктар иннигэр намыраата. Онон дьэ барарга-кэлэргэ, сылдьарга саамай үчүгэй күннэр буоллулар уонна транспордаах дьоннор эмиэ айанныылларыгар туох да мэһэй суох буолла. Онон дьэ бу ахсынньы ый 21 күнүттэн 26 күннэригэр дылы биир да мэһэйэ суох үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, билини биэрээччи, этитиини төрүттээччи уонна түмүгү сүөрээччи, билгэһит, билгэ хаан бэттэх көрөн мичик гын. Тускуу, күнтэн көнтөскүтүн төлөрү түмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саҥа дьылбыт биһиэнэ үтүө эрэ сүпсүлгэннээх буоларыгар баҕарабыт, сандаарыччы бу тыгар биһиги харыйабыт уота наһаа үчүгэй киһи эрэ оттон сүргэтэ тута көтөҕүллэр дии. Ол эрэн оттон улахан дьон эн биир сэрэхтээх буоларбытын эрдэттэн кэтэнэн, мананан үчүгэйдик болҕомтолоох буоларбыт эмиэ хаһан даҕаны мэһэйдээбэт. Маныаха дьэ бу баһаар сулууспатыгар үлэлиир быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ эрдэттэн сэрэтэр үлэни үчүгэйдик ыыталлар. Ол курдук киһи сэрэхтээх буолуохтаах, холобур уокка холбонор тэриллэртэн баһаар сүрүннээн туохтан тахсарый уонна туохха биһиги ордук болҕомтобут? Саҥа дьыл сүпсүлгэнэ Сахабыт сирин киин куоратыгар. Республика араас улуустарыттан дьон умайар, сандаарар Саҥа дьыллааҕы киэргэллэрэ атыылаһа кэлэр. Ким бэлэх, ким дьиэ, тэрилтэ киэргэтиитигэр түбүгүрэр, онон үксүн бу кэмҥэ маҕаһыыннарга киһи элбиир. Саҥа дьыл харыйата уонна гирляндата суох сатаммат курдук, онон ыал аайы араас уотунан дьиримниир кыра лаампалардаах гирлянда тохсунньу ортотугар диэри сандаарыа. Маныаха хаачыстыбалаах уонна анал сертификаттаах эрэ гирлянданы атыылаһыҥ диэн сүбэлиибит. Саҥа дьыл кэмигэр сыл аайы баһаар ахсаана уонна хорумньута улаатар туруктаах диэн бэлиэтэнэр. Бу кэннэ тахсар баһаардар сүрүн биричиинэтэ электрическэй иитэр прибордары, маһынан оттуллар олорор дьиэлэр уонна гаражтар, баанньыктар оһохторун сыыһа оҥоруута эбэтэр сыыһа туттуута буолар. Сүрүн болҕомтону гирлянданы атлаһаргытыгар маннык сертификаттаах буоларын көрөөрүҥ. Онон таһынан гирляндаҕа техническэй характеристикалаах буолуохтаах уонна хайдах туһаныллар инструкцията баар буолуохтаах. Онон саамай аччаабыта инструкциялаах эрэ гирлянданы ылыахтаахпыт. Холобур, ырыынактан эбэтэр куйаар ситимин нөҥүө ылбыт гирляндаҕыт туох да кумааҕыта суох буоллаҕына, туттубат ордук. Тоҕо диэтэххэ, кини анал тургутууну ааспатаҕын ааһан, хайдах материалтан оҥоһуллубута биллибэт. Онон түргэнник итийэн, алдьанан, бэл диэтэр, умайар кутталлаах. Харыйаны, гирлянданы уһун кэмҥэ күнү быһа холбуур буоллаххытына, үчүгэй ирдэбиллэргэ эппиэттиир фильтрдары, удлинителлэри уонна автомат предохранителлэрин эрэ туһаныҥ. Электрическэй прибордаргыт электропровод, розетка алдьаныылаах буоллаҕына уларытын. Кыра оҕолору көрүүтэ-истиитэ суох дьиэҕэ хаалларымаҥ, оҕо илиитэ тиийэр, көстөр сиргэ испиискэни, зажигалканы уурумаҥ. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһун, Саҥа дьылы этэҥҥэ көрсүн, алдьархай буолар түгэнигэр баһаары утары сулууспа нүөмэрин умнуман, 01 101 112. Саҥа дьылга дьон үөрүү-көтүү кэмигэр судургу да быраабылалары умналлар. Умайар киэргэли ититэр оһох аттыгар холбоомоҥ, салюту мээнэ дьиэ таһыгар ытымаҥ, уот барар линиятын болҕойуохха наада. Урукку сыллары кытта тэҥниир буоллахха, Саҥа дьылга баһаар тахсар сүрүн төрүөтүнэн табахтааһын буолар. Быыһыр сулууспа иһитиннэрбитинэн үгүстүк гаражка уонна баанньыкка уот күөдьүйэр. Бу табаҕы ситэ умулларбакка быраҕыыттан уонна болҕомтото суохтан тахсар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, Саҥа дьылы туох да алдьархайа суох көрсөр туһугар судургу быраабылалары тутуһуҥ, алдьархай ааннаабатын үтүө сыл аҕаланнын. Дьулус Иванов, Евгений Рязанскай, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сыл бүтүүтэ хас биирдии тэрилтэ уонна киһи тус бэйэтэ бэйэтигэр Бу сыл хайдах аастаный, туох ханнык ситиһиилэрдээх, туох ханнык туох мэһэйдэр баар буолларый диэн киһи бэйэтигэр маннык сыл түмүктэрин оҥорор. Маныаха Сунтаар улууһугар сыл бастыҥ дьэ ыччата кимнээхтэрий көрүөххэ. Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киинигэр улуус бастыҥ ыччата муһунна. Ол курдук ыччат отдела сылы түмүктүүр бастыҥ тэрээһинигэр үчүгэй үлэлээх, көхтөөх эдэр дьону чиэстээтилэр. Ыччат бэлиитикэтин отдела ааһан эрэр сылга чопчу бырайыактыыр үлэлэри ылсан сүрүн болҕомтолорун туһаайан үлэ барда. Ол курдук улуус баһылыга Анатолий Григорьев көҕүлээһининэн араас хабааннаах бырайыактары оҥорор офис тэриллэн ситиһиилээхтик үлэлээтэ. Билигин биһиги федеральнай уонна региональнай проекттар грана кыттыыны ыллыбыт. Ол курдук буолла биотон миллион хойга проект оҥоһулунна быйыл. Инники даҕаны өссө даҕаны ити өттүтү хайдаммыт үлэлиэхпит диэн былаанныыбыт. А так буоллаҕына бу ыччат маннык наҕараадаланара мин санаабар олус наадалаах тоҕо диэтэххэ ыччат үлэлээтэҕинэ наҕараадаланыахтаах уонна буоллаҕына дьон сэргэ көрөн билиэхтээх. Тоҕо диэтэххэ биһиги үлэбит буоллаҕына сыл устата араас анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьоннорбут химияларыгар көмөлөһөбүт. Араас бу аҕам саастаах да дьоннор буоллуннар, араас туох баар үлэҕэ барыта биир көмөлөһөбүт. Ону ыччаттар барытын үлэлии олоробут. Ону дьон сэргэ билиэхтээх, ол туһугар биһиги дьоннорбутун наҕараадалыахтаахпыт харсылаайы диэн Маны тэҥэ тыа сирин ыччатын көҕүлүүр сыаллаах «Вам вызов» диэн хамсааһыны тэрийэн ыыттылар. Манна хас биирдии нэһилиэк туора турбакка, сыл устата бырайыактыыр үлэттэн саҕалаан үтүө дьыаланы оҥорууга тиийэ араас хайысхалаах үлэни тэрийдилэр. Кыайыылаах хамаанданнан Устье нэһилиэгэ буолла. Уһун улууһугар маннык спартакиада буолара наһаа үчүгэй, эдэр ыччаты түмэр, бэйэ-бэйэни билсиһиннэрэргэ наһаа үчүгэй проект. Холобура, эдэр ыччаттар биһиги илимнииргэ бара сылдьыбыппыт. Онтон буоллаҕына туругуттууга спортивнай күрэхтэһиигэ кыттыбыппыт. Тойдаахха эмиэ молодежный встречаҕа бара сылдьыбыппыт. Олус үчүгэй уонна атын нэһилиэктэри көрөр эмиэ интэриэһинэй биһиэхэ. Сунтаарга олус элбэх общественнай тэриллиилэр бааллар. Кинилэр дьон олоҕун тупсарыыга, кыаммат дьоҥҥо көмө буолууга, онтон да атын хайысхалары ылсан үлэлииллэр. Оҕону кыра сааһыттан сахалыы тыыннаах иитиигэ үлэлиир Күөрэгэй түмсүү көдьүүстээх үлэтин иһин наҕарааданы тутта. Биһиги бу Ийэ тыл түмсүүтэ Күөрэгэй ийэлэр түмсүүлэрэ оҕолорбутун сахалыы саҥардаары хамсана сылдьабыт. Хадыр ыччат манна коллективе биһигини сыаналаабытыгар дириҥник махтанабыт Трофим Алексеевичка уонна кини саламта салайааччыларыгар. Эдэр ыал үүнэр көлүөнэни иитэн таһаарар, нэһилиэк аатын-суолун көмүскүүр, эрчимнээх үлэни-хамнаһы ыытар сүдү күүһүнэн буолар. Сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ дьиэ кэргэттэр бэйэлэрин айымньылаах үлэлэрин, дьоҕурдарын, сатабылларын көрдөрөр быыстапка турда. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн диэн күрэххэ кыайбыппыт уонна республикаҕа ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Уонна бу иллэҥ кэммэр бу элбэх үс кыыс оҕолоох буолан маны киэргэллэри эҥин оҥорорбун сөбүлүүбүн. Бу биһи Тихоновтар дьиэ кэргэттэрэ биэс оҕолоохпут. Оннотон иллэҥ кэммитигэр бары хэмийэннэн дьиэ кэргэннэ хирастыырбытын ордоробут. Кыргыттарбын кытта хирастатабын. Онно улахан уолбун булка үөрэтэбин. Оннотон үксүлэрин успуордунан дьарыктанабыт. Ыччат политикатын отдела маннык тэрээһиннэргэ мэлдьи улахан ырыаһыттары ыҥыран ыалдьыттатар. Ол курдук ааспыт сылга Саха сирин филармониятын артыыстара ыалдьыттаабыт буоллахтарына, бу сырыыга эстрада сурууһа Арьян ыалдьыттыыр. Бу курдук ыччаты биир санааҕа түмэр, инникигэ сирдиир көмө буолар салалта быйылгы үлэ түмүктэрин таһаарда, бастыҥнары бэлиэтээтэ. Саҥа күн мэлдьи ситиһиилээх буоллун. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев. Өссө төгүл үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, кэрэни кэрэһэлии, үтүөнү үксэтэ сылдьыахха. Онтон биһиги устуудьуйабытыгар дьэ. Көрсүөҕүҥ Сахабыт сирин бу төрүт таҥаһын иискэ-ууска тиһэн тарҕатар үтүө-мааны учуутал биһиги судьябытыгар кэллэ. Саха Республикатын учууталларын учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна култууратын туйгуна, Саха сирин уонна Арассыыйа худуоһунньуктарын чилиэнэ, Уран иис үрдүкү маастарство оскуолатын салайааччыта Светлана Ивановна Петрова үтүө сардана. Бастатан туран бу ытык сааскынан, үбүлүйгүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ уонна бу өр сылларга иис-уус эйгэтигэр бэйэҥ оттон кыһаллаан, удьуоргуттан бэриллибит бу талаан буолар дуо? Мин удьуорбуттан бэриллибит диэхпин эмиэ сөп, эмиэ да сыыһа буолуо дии саныыбын. Билбэппин, тоҕо диэтэххинэ мин ийэм үс ааспар эбилэҕэ дии. Ол иһин то кини иистэнэр эбит этэ, мин кыра эрдэҕинээҕи, отой кыра эрдэҕинээҕи таҥастарым барыта кружево уонна сиитэһинэн тигиллибит былаачыйалар наһаа үчүгэйдэр. Онтон кини иистэнэр массыыната баар миэхэ. Онон арааһа тигэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна оттон ол кини биэрбит талаана баҕар миэхэ туох эрэ сырдык сулус курдук буолбута буолуо дии саныыбын. Эмиэ даҕаны Тоҕо диэтэххинэ, оттон эбэтэр кини санаабыта буолуо, бу үс саастаах кыыһым барахсан дойдуга тулаайах хаалар, онон үчүгэй киһи буоллун дии санаабыт буолуохтаах. Оннуттан саха дьахтара барыта иистэнэр буолла. Онон кырабыттан иистэнэбин, бэйэбэр бэйэм тиктэр этим, ол иһин оттон ол, ол бириэмэ баччаҕа дылы аҕаллаҕа дии, ол кэм. Ото бу урукку таҥастары сөргүтүүгэ былыргы үйэтээҕи бу төрүт таҥаһы оҥорон, тигэн таһаарарга биллэн турар бу историяны кытары чинчийии, үөрэтии итиннэ эмиэ барыта олох быстыспат ситимнээх буоллаҕа дии. Биллэн турар, аһа, холобур, историяҕын уонна бу бэйэҥ төрүт таҥаһын культуратын билбэт буоллаххына, онно санаммаккын буолла. Ол иһин аан бастатан туран мин урут маастар быһыытынан үлэлиирбэр историяны хаһар этим. Уонна бу саха таҥаһа итэҕэли кытта ситимнээх диэн өйдөбүлгэ кэлбитим ото эрдэ. Уонна ол суолбунан тутуһабын. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии норуот кини таҥнар таҥаһа бэйэтэ туспа уратылаах, олорор эргэтиттэн тутулуктанан, кини итэҕэлигэр тутулуктанан туспа оһуордаах-бичиктээх. Онутун биһиги бу тыйыс тымныыга олорор буоларбыт быһыытынан сүрдээх элбэх Биһиэхэ бу тымныы хоппот таҥастара бааллар. Ол ону урукку маастардар мээнэ оҥорон кээспэттэр эбит. Син биир оһуордаан, бичиктээн. Бу төһө даҕаны уһаттыс, 16 үйэҕэ олордоллор. Ол хаҕана туох да үөрэх суох буолла. Кинилэр таҥастарын бу Франция омук модницаларынааҕар өссө ордук тигэллэр эбиттиэн мин билигин оннук өйдөбүллээхпин тоҕо диэтэххинэ билигин археологическай хаһыылар ону барытын туоһулууллар уонна хас биирдии бэргэһэ да буоллун үтүлүк да буоллун бу этэрбэс да буоллун сыалдьа да буоллун сутуруо да буоллун барытын оҕуруолаан эбэтэр табабытыгынан оһуордаан тигэллэр эбит бу тымныы Иһиргэ олорор дьоннортон түүлээҕинэн тигиннибит да бүттэ буолуо эбитэ буолуо. Ол гынан баран кинилэр саҕынньахтарын оҕуруонан оһуордаан оҥороллор уонна быысапкалаан оҥороллор саҕынньахтарын. Онтон ис таҥаһа биллэн турар наһаа кыраһыабай кэрэ буоллаҕа дии. Уонна бэйэҥ билиигин, бу чинчийиигин үллэстэр дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатарыттан кинигэ даҕаны быһыытынан эмиэ үлэлэр бааллар. Аһа, оттон мин бэйэм учууталбын буоллаа дии. Бу студеннары үөрэтэбин уонна бэйэм бу чинчийбит үлэбин барытын кинигэ сахалыы эбэтэр нууччалыы бу норуокка туһалаах буоллун диэн кинигэ гынан таһаарабын. Бу аҕыйах кэминэн эмиэ биир учебное пособие тахсыахтаах именно студеннарга аналлаах. Тоҕо диэтэххинэ биһиги студеннарбыт эдэр ыччаппыт бэйэлэрин төрүт культураларыгар наһаа талыһаллар билигин. Оннуттан биһиэхэ оннук предмет да баар, дисциплина да баар үөрэтэрбэр. Ол иһин ол күннэргэ анаан уонна хас биирдии маастарга анаан холобур мин кинигэлэрим туһалаахтар. Бу быйылгы дьылга биир улахан үлэҥ түмүгэ бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолаатынан артыыстар дьэ эн тикпит таҥаскын кэтэн тахсыахтаахтар. Ол туһунан кэпсиэххэ. Аха, тунти Сергей Афанасьевич Зверев хореографа по художественному руководителю миэхэ тахсыбыта Светлана Прокопьевна Бессонова. Кини бу сүктүү диэн теманы туруораар гынабыт диэбит. Ону мин былыр отон уруккуттан былыргыттан буотах буоллаҕа дии бу саха таҥаһын дьарыктаныахпыттан бу сүктүүнү эмиэ көрөбүн. Тоҕо диэтэххинэ сүктүүгэ бу саха сүктүүтүгэр дьэ таҥас көстөр. Бу кыыс кини баайа дуола, хантан төрүттээҕэ барыта. Ол иһин ол теманы эмиэ көрөбүн. Инньэ гынан буллаҕына бу биир сыл курдук үлэлэһэммит ити сүктүү диэн темаҕа саҥа үҥкүүлэригэр көстүүм оҥордум. Бэйэм уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн уонна бу оҥорбутум диэн именно былыргылыы диэн бу нуучча халадаайы кэлиэн иннинээҕи таҥастары барытын археология материалларыгар олоҕуран, но ол гынан баран кыратык бу сыанаҕа көстөр курдук уларытан таһаардыбыт. Итиннэ тон былыргы бу отутус биһи археологтарбыт отутус иҥин сыллардаахха уонна Тонус ити Гоголевтаах ити саха-французская экспедиция материалларыгар олоҕуран отой ураты көстүүмнэр. Уонна үҥкүүтэ даҕаны дьэ интэриэһинэй буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ Именно бу төрүт культураҕа үҥкүүтүгэр Ангелина Лукина үҥкүүһүт бу доктор бар өттүнэн интэриэһинэй буолуохтаах диэн. Дьэ наһаа үчүгэй. Светлана Ивановнаҕа махтанабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар. Өссө төгүл төрөөбүт күҥҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна инник бу билиҥҥи бүгүҥҥү күн иистэнньэҥнэригэр, маастардарыгар бэйэҕит оттон олох тумсэҥҥит, бу курдук эйигиттэн ааттаах уоллаах, сатабыллаах дьонтон билиилэрин, эн билиигин ылан сомсон оттон өссө даҕаны киэҥ эйгэҕэ тарҕата тураргытыгар баҕарабын. Махтал. Туох баар үтүөнү баҕарабыт. Быйыл дойдуга дьиэ кэргэн сыла түмүктэнэн эрэр. Дьиэ кэргэн, омук, норуот, киһи аймах бүттүүнүн тирэҕэ, кэскилэ. Ыал буолууга эрдэттэн настройдаах, эрдэттэн баҕалаах, эрдэттэн осознанность дьолоҕойгор түһэрии диэн. Мин ыал буолуохтаахпын, олох олоруохтаахпын, мин кэннибиттэн тугу эрэ халларардаах буолуохтаахпын диэн. Ол ыал оруола онно сытар диэн. Харах далыгар биэриигэ СССР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын кырдьаҕастарын ытык сүбэтин чилиэнэ, дьиэ кэргэн педагога Любовь Семеновна Аргунова ыалдьыттыыр. Ыал педагогиката диэн төрөппүтү иитии диэн улахан да улахан вопрос баар. Педагогика диэн учууталларга инструмент буолбатах. Төрөппүт инструмена буоллаҕына, оччоҕуна биһиги ыалларбыт үчүгэйдик олоруо этилэр диэн. Өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэттэн Саха телевидениетын каналыгар көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хас биирдии улууска, нэһилиэккэ дойду историятын чинчийэр, үөрэтэр дьон баар буолаллар. Уонна кинилэр баар буоланнар бу биһиги үгүһү билэбит, билиибит хаҥыыр. Олортон биирдэстэрэ ытык киһи Татьяна Игнатьевна Андросова Саха Республикатын үөрэҕин үтүөлээх үлэһитигэр бүгүҥҥү сюжеппыт ананар. Дьокуускай куоракка 19 төгүлүн ыытыллар Саха сирин кинолетопиһа күрэх кыайыылаахтарын ааттаатылар. Күрэх аан маҥнайгытын 1999 сыллаахха киинэ нэһилиэстибэтин сайыннарар, харыстыыр сылтан ыытыллыбыта. Быйылгы күрэххэ 1600 аудиовизуальнай документ киирбит, мантан сүрбэ биэс үлэни экспертнэй хамыыһыйа талан түмүктүүр түһүмэххэ ыыппыт. Күрэх сүрүн сыала киинэ матырыйаалын сүтэрбэт уонна суох оҥорууну тохтотуу. тохтотуу буолар. Бу конкурска ким баҕалаах бэйэтин архыыбын аҕалан туттарар. Дьон элбэх кинодокумуон аҕалар. Бу манна бааллар кинопленкалар, видеокассеталар, DVD-кассеталар. Олор уочарат быһыытынан экспертизаҕа бараллар. Быйылгы 19 төгүлүн буолар Гран-при Москва олохтооҕо Путинцев Эдуард Константинович аҕата отутус бевону сылларга бу Саха сиригэр бастакы таас дьиэлэр тутуллууларыгар архитектор быһыытынан үлэлээбит киһи бэйэтэ устан хаалларбыт киинэ докумуоннарын быйыл хайан аҕалан туттарбыта. Бу ордук суолталааҕынан комиссиябыт жюри быһааран гран-при буолла. Мин буоллаан бүгүн болҕомтобун холобура уурабын Андросова Татьяна Игнатьевнаҕа кини саастаах Таатта улууһун Баайаҕатыгар өр кэмнэргэ учууталынан үлэлээбитэ уонна музейы төрүттэспит дьоннортон биирдэстэрэ буолар эбит. Татьяна Игнатьевна өссө 2020 сылларга элбэх баайы видеокассетаны аҕалбыта уонна оцифровкалатан бээтигэр ылбыта. Бу аҕалбыт докумуоннара Таатта улууһун дьонугар-сэргэтигэр кини историятыгар ордук суолталаахтар диэммит биһи киниттэн киноархивка биэрдиэбиппит. Ол иһин кини бу докумуоннарын киноархивка туттарбыта. Наһаа элбэх баайаҕа олохтоохторун, сэрии ветераннарын, тыыл ветераннарын, араас тэрээһиннэри, оскуолаҕа буолар түгэннэри устубут. Олорун устубут материаллары туттарыллыбыттара уонна онтон бу конкурска киирдэ. Баайаҕа нэһилиэгин баай дириҥ историятын үйэтитиигэ сүҥкэннээх үлэни тэрийэн ыыта сылдьар энтузиаст, кыраайы үөрэтээччи Татьяна Игнатьевна бу күрэххэ «Хранители времени» диэн түһүмэх номинациятын ылла. Ити кассетаҕа киирбит хас биирдии тэрээһин барыта элбэх үлэттэн тахсар. Этэргэ дылы кылаас чааһыттан саҕалаан Раһына ити нэһилиэк биэчэрдэригэр тиийэ, ыһыахтарга тиийэ, туох баар ото устубут материалбын барытын аҕаламмын мин үйэтитээри бу тэрилтэҕэ биэрбитим. Быйыл сайын эн эйиэхэ сайт аһылынна диэбиттэрэ бу тэрилтэҕэ. Уонна өссө бүгүн аны буотун бу номинацияҕа тиксэммин просто долгуйан махталбын баһыыбабын баайаҕам дьонугар-сэргэтигэр эмиэ тириэрдэбин. Татьяна Игнатьевна хорутуулаах, сындылҕаннаах үлэни биир да күн илиитин араарбакка саллар сааһыгар толорон кэллэ. Ол иһин нэһилиэк историята үйэтитиллэр сайтка киирэр. Бу күрэххэ Татьяна Игнатьевна сыалай архивын көрөн баран, Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрин устуутун сэҥээрбиттэр. Татьяна Игнатьевнаҕа дьаныардаах үлэҥ сыаналаммытынан биир дойдулаахтара эҕэрдэлээтилэр. Оттон Татьяна Игнатьевна үйэтин тухары Баайаҕа нэһилиэгэр олорон үлэлээн ааспыт үтүө дьон ааттарын, олохторун үйэтитиигэ туһуланан ити барыта кэлэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ үлэлиир. Ол иһин даҕаны Баайаҕа нэһилиэгэ олох бары өрүтүгэр ситиһиилээх, түмсүүлээх, киниэхэ оттон бары махталлаах буолуохтаахпыт. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн үгүс айар талааннаах дьон иитиллэн, төрөөн-үөскээн тахсаллар. Ол курдук, күн бүгүн оҕо бары өттүнэн сайдарыгар туһуламмыт, айар эйгэҕэ сыһыарар оскуола иһинэн Сайдам оҕо тыйаатырын студията таһаарыылаахтык үлэлии турар, онон дьэ оҕолорбутун көрүөххэ. Тоойдороо, бүгүн сарсыҥҥытыгар постелетин имитэн бүтэриҥ, ыаллар баар арыы сыыһа бэрсиэтилэр. Ээ, оччоҕо маныха син бөдүрэ охсоро эппит, манньатын арыылаах бурдук биэриэхтэрэ. Оччоҕо биһиги алаадьы буһар этэ. Надежда үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Сайдам оҕо куруһуога бу кэлиҥҥи сылларга баар буолла дии. Хаһааҥҥыттан хаҕаланнай кэпсээ. Үтүө күнүнэн бу биһиги Бахсы нэһилиэгиттэн бары билэрбит курдук оттон бу аатырар артыыстар таххыбыт сирдэрэ. Ол ону бу ол сайдарын туһугар бу театральный куруһуогу биһи Бахсы орто оскуолатын иһинэн тэрийэн 2022 үрбэ үс үөрэх дьылыгар саҕалаабыппыт куруһуок курдук. Билин Сайдам диэн театральный куруһуок бу Российскай реестргэ киирэн үлэлии олоробут. Куруһуокка улахан бөлөххө 15 оҕо дьарыктанар, кыра бөлөххө 12 оҕо дьарыктанар. Үксүн то биһиэнэ театральныйбыт драматическай уонна кыра бөлөххө бу олоҥхону хаҕалаан эрэбит. Ээ, оччоҕо биһи манаһасын бүтүр охсор эбиппит. Манньатын арыылаах бурдук биэриэхтэрэ. Оччоҕо биһиги алаадьы буолар этэ. Ийээ, Аҕабыт баппыт икки ханныйа, хаһан кэлэрий? Нохоо, оттон нэһилиэккэ ревком буолбат дуо? Үлүгэрдээх айдаан буолаары кырдьаҕаҥҥа сүгэн олордуохтара дуо? Убаай, арҕаа ыраах кыһыллар бааллар, оттон илин диэки үрүҥнэр. Кинилэр манна кэлиэхтэрэ дуо? Ким билэр, баҕар кэлиэхтэрэ даҕаны. Тыый, убай, оттон бэйэҕэ кыһыллар үчүгэйдэр дуу, үрүҥнэр дуу? Биһиги аҕабыт кыһылларга эт, арыы, от, бурдук тиийэр. Буолбат дуо? Онон биһиэхэ кыһыллар үчүгэйдэр. Кинилэр Мин бу драм кружокка бэйэбин сайыннараары, бэйэбин атын өттүн көрөөрүбүн дьарыктанабын уонна сахалыы суруйааччылар айымньыларын кытары дириҥник билсээри дьарыктанабын. Бастыттан элбэх артыыстар бааллар. Ол онтон кинилэр суолларын халхата таарыйа биһи эмиэ сөбүлээн драм кружокка сылдьабыт. Оттон иннигитигэр элбэх театральнай туохтарга, конкурстарга сылдьа этибит баҕа санаабытынан. Тыый, оттон бэйэҕэ кыһыллар үчүгэйдэр дуу, үрүҥнэр дуу? Биһиги аҕабыт кыһылларга эт, арыы, от, бурдук тиийэр. Буолбат дуо? Онон биһиэхэ кыһыллар үчүгэйдэр. Кинилэр биһиэхэ көмөлөһөллөр. Тыый, оччоҕуна мин аатахпа кыһыл саллаат буолуом, үрүҥнэри түҥнэритэ дылы. Тас, тас! Тохтоо, аргыый буол, ыл тириигин туппахтаан биэр. Үтүө күнүнэн мин аатым Варфоломеев Петя, мин сэттис класс үөрэнээччитэбин. Мин Оотур Нотоотуй диэн спектакльга оотур ролу оонньуубун. Сайдам театрга мин кытта элбэх билиини билэбин, табаарыстарбыттан кэпсэтэбит, үөрэ-көтө оонньуубут. Ол ааттахпына, баҕар, артыыс идэтин талан ыларым дуу диэн толкуйдуубун. Оттон баҕалаах оҕо элбэх. Олин былаана тоти бэйэлэрин көрөммүн, ханна туохха туохха сыһыаннаахтарын көрөммүн, боҕо бу спектакльга бассар, боҕо олоҥхоҕо бассыа хаптээх, боҕо чэ ол чабырҕаа кытта ол быар үөрэтэбит, оннук курдук олин талан манны барылан. Чэ хүрбэттэн тахха отуччоҕо баҕалаах оҕо бар. Онтон араас конкурстарга иһин кыттаргытын билэбин. Онтон ону мэрийэххэ. Биһиги бу бу театральнай куруһуокпут тэриллиэҕиттэн бу Тарас Павлович Местников бары билэр биллиилээх артыспыт 120 сааһыгар төрөөбүтэ 120 сылыгар анааммыт былырыын бу бахсыбыт бэйэбитин сиригэр манна оскуолаҕа улууснай мин артыыс буолуом дойдубун ааттатыам диэн бу бэйэм проекпынан конкурс оҥорбуппут. Ол конкурска бу Чурапчы улуһун оскуолалара кыттыбыттара. Онно да биһиги Оотуйуну Тоотуй диэн спектакльбын туруораммыт улахан бөлөх гран-при буолбут. Кыра бөлөххө уонна Күөрэгэй диэн спектакль туруорбутум. Эмиэ үчүгэй ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Билигин ити хаамай улахан бу оҕолорбут хаамай бастакы хардыылара улахан сыанаҕа бу Платон Ойуунускай аатынан Саха театрыгар баҕайы хонуктаата бараммыт Белла Леонидовна баран кыттан кэллибит. Онто оҕолор долгуйуу баар, улахан сыанаҕа таҕыстахтара дии. Аха, ол иһин буоллаа дьэтэ бэйэрэ хайдах кыахтарынан кыттан үөрэн-көтөн кэллилэр. Саха театрын уораҕайын көрдүлэр, музейга сырыттыбыт, уонна Саха театрын устун хааман үөрэн-көтөн кэллилэр. Платон Алексеевич Ойуунускай уруйа улааттык, балкыырдаах байҕалын баалланарын курдук большевик партия бараххаран таҕыста. Баттаммыт омукпун большевик партия батталтан таһаарда, баспытын биллэрдэ. Бу оттон бастакытынан эттэхпинэ, бу оҕо театрга сыстыахтаах дьаһаныыбын театр эргитигэр уонна бу театральный курокка дьэн кини бэйэтин аһарыгар бэйэтин киһи быһыытынан аһарыгар даҕаны улахан суолталаах уонна саха тылын сайдарын туһугар үлэлиир буоллахпытчи саха былыргы тылларын үөрэтэн кинилэргэ ис хоһоонноохтук үөрэтэн бу өбүгэ саҕаттан кэлбит тылларбытын туһанарга үөрэнэллэр уонна бэйэлэрин оттон артыыс быһыытынан аһаллар бастакытынан уонна сыанаҕа сылдьа үөрэнии холкутук саҥарыы уонна да киһи быһыытынан үтүө майгылаах буолан таххаларыгар Тыйаатыр сырдык эйгэтэ бу курдук оҕолору угуйа, үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэтэ туруохтун. Эдэр айар талааннар ааттара өссө да иһийиэ диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Есен Семенов, Саҥа күн, Чурапчы, Бахсы. Күндү көрөөччүлэрбит, быйылгы 2024 сыл түмүгүнэн бастыҥ хапсаҕайдьыт дьэ ким буолбутун билигин салҕыы көрүөххэ, сэҥээриэххэ. Уол буолан төрөөн, Уудьар хаҥын аттатан, Бу көбүөргэ таҕыстын, Дойдун чиэһин көмүскүү. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, Кылбар кыайыы кынаттанан, Үөрүү өрөгөй аргыстан, Кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ Быйылгы дьылга дойдуга дьиэ кэргэн, онтон Сахабыт сиригэр оҕо саас сылыныгар туһуламмыт үгүс тэрээһиннэр бу сыл устата ситимнээхтик, таһаарылаахтык ыытылыннылар. Ол курдук быйылгы дьылга дьэ Бүлүү улууһугар бастыҥ дьиэ кэргэн аатын кимнээх ылбыттарый көрөбүт. Киһи сайдыыта, киһи буолан тахсыыта дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Киһи аймах сыаннастара, култуурата, көлүөнэлэр солбуһуулара бу барыта эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр. Төһөнөн ыал туруктаах, байылыат олохтоох, чэгиэн-чэбдик буолар да, соччонон дойдубут бөҕөргүүр тускуллаах. Маннык тэрээһин тэриллибитэ олус үчүгэй, тоҕо диэтэргэр бу дьоннор бары түмсэннэр, нэһилиэк аайыттан ыаллар түмсэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэннэр, туох дьарыктаахтарын кэпсэтэннэр, Оттон бу кэлин даҕаны ханна да тиийдэххинэ оттон бу билэр киһи билэр-көрөр дьоннордоох буолар эбит. Уонна оттон бу кэргэним Бороҕон нэһилиэгэр ветеринарнай пункт сэбиэдиссэйэ. Бэйэм буллаҕына Бороҕоннооҕу кыһыска түһүлгэҕэ исписэлииһин үлэлиибин. Үс оҕолоохпут. Хороҕор муостааҕы ииттэр буоламмыт, сыппай сиэллээҕи тутар буоламмыт сайынын оттуубут. Сир аһыгар эмиэ кыыспыт ийэтин кытта сылдьыһар, тэҥҥэ сир астаһар. Онон мин основной эти уолу Бэйэм ити айылҕаҕа дьаһадьаммын ону-маны көрдөрө сатыыбын. Итинник ото сыыйа-баайа оҕону инник айылҕаҕа сыһыараан игин үөрэттэххинэ, кини билиитэ-көрүүтэ уже атын буолар. Обществоҕа төрөппүт уонна дьиэ кэргэн суолтатын үрдэтэр, итиэннэ көхтөөх, ситиһиилээх, элбэх оҕолоох ыалы өйүүр, киэҥ эйгэҕэ таһаарар сыаллаах дьиэ кэргэн олох төрдө улуустааҕы күрэх бэс ыйыттан саҕаламмыта. Күрэх ордук улахан болҕомтону тардыбыт түһүмэҕинэн төрүччүнү оҥоруу буолла. Архыыптан эдьиийбит Наталья Иннокентьевна хаһа эмэ сылы быһа бэйэтэ оҥоро сылдьыбыт. Ол иһин дьэ бу бары ити куолааммыт оҥордубут. Аал луук мас уонна бу мантыабыт буоллаҕына 13 көлүөнэни хабан турар. Бу сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар үөрэтиэхпит диэн бэйэбит эмиэ эрэнэбит, оттон бэйэбит эмиэ хаҥардыы диэбит курдук оттон үчүгэйдик үөрэтэ сылдьабыт. Арыылаах нэһилиэгин аатыттан Осипов Петр Федотович Төлөн Уус оҕолоро буолабыт, ыччаттара уонна бу эдьиийбит бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Наталья Иннокентьевна буоламмыт. Бу маннык үчүгэй иккээн конкурс тэрийбиттэринэн улууспут тэрийбитигэр бу кытта сылдьабыт. Манна оройуон 14 дьиэ кэргэнэ бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан аһымал акцияларга кыттыста. Барыта 10 түһүмэҕи ааһан кыайыылаах дьиэ кэргэн билиннэ. Ол курдук түмүккэ Хаҕын нэһилиэгиттэн түөрт оҕолоох Оксана Игорь Семеновтар бастыҥ дьиэ кэргэн үрдүк аатын сүктүлэр. Икки сөкүндүттэн Ивановтар, үһүс миэстэ Тааһаҕартан Андреевтар буоллулар. Төрөөбүт дойдубут Хаҕыммыт аатыттан ситиһиилээхтик кыттан Москва куоратыгар путевканан наҕараадаланныбыт. Хайабыт даҕаны бу ааспытыгар диэри биһиги Москва куораты көрө да сылдьа да иликпит. Биһиги бу маннык улахан күрэххэ бастакытын кыттабыт. Онон бу биһиэхэ олус үрдүк ситиһии буолар. Конкурска кыттан элбэх дьиэ кэргэни кытта билистибит. Дьиэ кэргэттэр бары даҕаны эчи кыраһыабайдарын, бары олус талааннаах, дьоҕурдаах дьоннор эбиттэр. Киһи сөҕө махтайа эрэ көрөр. Конкурска нэһилиэкпит олохтоохторо хас биирдии бэйэлэрэ күүс-көмө буоллулар, өйөбүл-тирэх буолбут дьон олохтоох дьаһалта үлэһиттэригэр эмиэ туспа махталбытын тиэрдэбит. Дойдуга дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас сылларын иитинэн ити курдук Бүлүү улууһугар дьиэ кэргэни түмэр, сомоҕолуур итиэннэ оҕо уонна төрөппүт ситимин бөҕөргөтөр бэрт үчүгэй күрэх буолла. Онтон кыайыылаах үс дьиэ кэргэн улуус дьаһалтата олохтообут босхо путевкатынан Саҥа дьыл уһун өрөбүллэригэр оҕолорун кытары дойдубут киинигэр сынньанан кэлиэхтэрэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Дьэ бу биэриигэ кэлэрбин оттон олус диэн сылы быһа кэтэстим диэби көрдүк. Тоҕо диэтэр ас астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Обычно Дорообо диэн баары дьоҥҥо эриэбин буллаайа. Онно эриэн баарымын аа бу Лухабын ханнык Лухаҕын дииллэр. Михайлов диим. Кимий ол? Ата өттүк өттүк Лухабын диим. Раз билэллэр диэбин. Эй сөп сөп. Киһи сайдан иһиэхтээх. Киһи бэйэтэ манна мин туох оҕуспун. Отон биир иһиггэ хатаан олорбоппун диэххэ сөп. Туран хаалбакка. Уларыйыыны, тэлэрийиини холобура атыны эмиэ маннык баҕарабын диэбит курдук. Эрдэ буллан мин киинэҕэ уһуллуохпун баҕарардым, но миигин ким да киинэҕэ устубат этэ. Хэп. Хомойуох мин даже маннык саха фильмҥа эриэретим хэп. Алло, здорово, саха фильм доо диибин, ха. Киинэ уһуллар даа диибин. Аны аны аатан саха снайпер диэн усталлар быһылаах. Ну онно бартан нууччалар наадаллар дии курдук. Мин дьону кытта кэпсэтэрбин, ипсэтэрбин, маннык деловой встречалары дьону кытта кэпсэтэммин хайдар нууччалыы эттэххинэ удовольствие ылабын. Оннуттан кииргэбэккэ эттэххинэ уопсай тылы таах булабын диэбит курдук. Сүпсүлгэннээх уонна биһиги тэтимнээх олохпутугар хас күн ахсын дьэ араас дьыалабай көрсүһүүлэр даҕаны буолаллар, үгүс темалаах тэрээһиннэр даҕаны ыытыллаллар. Онуоха киһи тун бириэмэтэ даҕаны ыгым хас сыраайы бу таҥас тиктэрэн дуу, атыылаһан дуу, таҥнан, симэнэн сөптөөхтүк бу көстүүм кэтэн барарга тон билиҥҥи биһиги олохпутугар бу таҥас улассар аҕынсыбалар баар буолбуттара олус диэн бэртээхэй. Онон дьэ Дьокуускай куоракка биир биллэр бу прокат таҥаһа Арина буолар. Онон дьэ көрүөххэ уонна туспутугар туһаныахха. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин куораппыт хабыллар хаба ортотугар Арина таҥас улассар аҕыанстыбаҕа кэлэн турабыт. Бу аҕыанстыбаттан эһиги саҥа дьыллааҕы маскарааттары улассыаххытын сөп. Ону таһынан олох ханнык баҕар түгэнигэр кэтиллэр араас көстүүмнэри, ырбаахылары эмиэ булуоххутун сөп. Октябрьскай уулусса 16 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр Арина таҥас уларсар аҕынстыбата үлэлии турар. Таҥас-сап эгэлгэтэ дьэ чахчы манна баар. Сиэр быһыытынан биирдэ кэтиллэр таҥаһы уларсык ылаллар. Холобура биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ араас күрэххэ кыттаары көстүүмнэри, ырбаахылары уонна үгүһүн Саҥа дьыллааҕы маасканы. Бу оруннаах. Иккистээн кэтиллибэт таҥаска ороскуотурбат курдук бу табыгастаах ньыма. Биһи бу Арина диэн агентство бастакытын кэллибит. Мероприятиебытыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол онно WhatsApp группаттан истэммит, билэммит манна классический костюм арааһа элбэх симмит манна кэллибит. Төһө элбэх выбор баар эбитий? Элбэх эбит. Уонна буллана олох хаҥалар иин бааллар эбитин билиитии көрдүм. Онно классическай да баар, клетка да баар, холобура блестящий да бааллар араас баар эбит. Лепика маскарааттан хаалаан классическай түгэр. Аҕынстыба иһигэр ахсаана биллибэт кэрэттэн кэрэ ырбаахылар, араас быһыылаах көстүүмнэр бааллар. Ол курдук эр дьоҥҥо 68 размерга диэри, оттон кэрэ аҥардарга 58-ка диэри таҥас-сап эгэлгэтэ. Саҥа дьыллааҕы мааскалар сылтан сыл тупсан, киэркэйэн киирэ тураллар. Кыралыын да, улаханныын да оскуола утренниктарыгар, үлэҕит бырааһынньыгар баҕарбыт, сөбүлүү көрбүт таҥаскытын хайаан да булуоххут. Билигин грузинскай таҥаһы тигэ олоробун. Бу буоллаҕына коллективнай заявка эрдэттэн ый инниттэн, ый аҥаар инниттэн заявка түһэрэллэр. Оччоҕуна биһиги эрдэттэн маннык костюмнары тигэттиибит. Быйыл элбэх национальнай костюмнары тигэттээтибит. Холобура, бу грузинскай таҥастары тиктибит, элбэх хотугулуу таҥастары иҥин тиктибит. Биһиги үксэ оҕо уһуйаанын кытары үлэлиибит уонна оскуолалары кытары. Быйыл элбэх коллективнай уларсыы элбээтэ. Бу саҥа дьылбытыгар утренниктарга элбэх саҥа көстүүмнэри тиктибит, бэлэмнээтибит, оҥордубут. Ахсынньы ый саҕаланыттан көстүүм урдарааһыннара саҕаламмыттара. Түгэнинэн туһанаммыт биһигини талбыт клиеннарбытыгар махтанабыт, кэлэн иһэр саҥа дьылын эҕэрдэлиибит, барыта бырааһынньыккыт үчүгэй баайдык аастын. Уонна өссө даҕаны бу эһиги баар буолаҥҥыт биһиги маннык сайда, улаата, кэҥии турабыт. Үгүс таҥас бэйэ тигиитэ, Саҥа дьыллааҕы үчүгэй хаачыстыбалаах, кэрэ көстүүлээх ураты таҥастары Аринаттан уларсарга тиэтэйиҥ. Айыына Егорова, Артем Алексеев, Николай Жирков Саҥа күн, Дьокуускай. Тостон оҥоһуллар иһит туһатын, кинини көрүү-истии туһунан көстөбүт. Өбүгэлэрбит үүтү кутаннар хас да күҥҥэ аһатан, дьиппинитэн ынах ыырга, уу баһарга тутталлар. Ийэм былаанын туоһунан кырыйан үлэс оҥорор этэ. Сүөгэйгэ ол туоһун буһарач. Арыы тохто буолбат. Олох буортуйбат. Сыта минньигэһэ, сир аһын сыта, дьэдьэн сыта наһаа үчүгдүк туос иһиккэ хаалан хаалар. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй болохтун. Сылбыт бүтэрэ олох бу аҕыйах хонук хаалла, онтон дьэ хас биирдии тэрилтэлэргэ буоллун, оскуолаларга буоллун сандаарчы умайар дьэ елка бу харыйата бырааһынньык дьэ үтүө түгэннэрэ ыытылла тураллар. Онтон республикабыт араас бастыҥ үөрэхтээх үөрэнээччилэригэр анаан бу ректор харыйата диэн үгэскэ кубулуйбут үтүө тэрээһин бастыҥ үөрэнээччилэрэ бүгүҥҥү күҥҥэ түмэ тутта. Ол туһунан кэпсэтэбит Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэх кыһаларын кытта хардарыта дьайсан үлэлиир салаа исписэлииһэ Виктория Сафронова. Үтүө күннэр. Үтүө сарсыарда. Орто Халыматтан кэлэ сылдьар ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Сыбаатай орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Анна Тарилкина. Үтүө Уонна республикатааҕы лицей-интернат 11 кылааһын үөрэнээччитэ Саян Пахомов. Үтүө Бүгүн бу үтүө тэрээһин бырааһынньык буолаары турар. Бу манна олох бастыҥ үөрэхтээх, туох эрэ ситиһиилээх оҕолор кэлэллэрэ буолуо дии. Виктория таалыхха. Оттон бу үгэс быһыытынан ахсынньы ый аайы бу ректор харыйата, эбэтэр ректоры кытта Саҥа дьыллааҕы көрсүһүү диэн ааттыыбыт тэриллэн ыытар. Оттон бу Анатолий Николаевич анал ыҥырыытынан бу Олимпиадаҕа миэстэлэспит оҕолору уонна научно-практическай конференцияларга ситиһиилээх оҕолору ыҥырар. Онтон бу бу тэрээһиҥҥэ биһиги устудьуон олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөбүт, спортивнай да буоллун, научнай да буоллун. Уонна бу это эҕэрдэ Эҕэрдэ нүөмэрдэр бааллар уонна бу ректоры кытта атах тэпсэн олорон оҕолор сэһэргэһэллэр. Ыйытыыларын иин биэрэхтэрин сөп. Ыйытыыларын биэрэхтэрин сөп, ону кини тутатына эппиэттиир. Онтон булаана бу республикабыт хоту улууһуттан саҕалаан соҕуруу улууска диэри тиийэ оҕолор ыҥырыллаллар. Бүгүн холобур 15 улуустан, уонна Дьокуускай куорат оскуолаларын оҕолоро кэлэн ыалдьыттаары сылдьаллар. Дьэ, наһаа үчүгэй дьэ. Аха, Саян лицейгэ манна республикатааҕы лицейгэ үөрэнэҕин. Дьэ, олимпиадаҕа кыайаҥҥын кыттан эрэҕин. Мен тохсус класска нуучча тылыгар уонна литературатыгар призер соламмын бу ректорскай елка барабын. Ото хайдах үөрэнэ сылдьаҕын, дьылгын дьэ чиэппэргин хайдах түмүктээр сылдьаҕын? То Үөрэҕим барыта үчүгэй, барыта бэс Отличник. Отличникпын. Туйгун үөрэнээччи. Ото ханнык үөрэххэ тутарса бараары сылдьаҕын туох былааннааххын? Это дьиҥинэн мин инженерный хайысхаҕа барыахпын баҕарабын. Дьиэни проектируйдуурга, суоллары, индиэби курдук. А так, то барытыгар үчүгэйбин диэххэ. Ото университекка бу көрө сылдьыбытыҥ? Көрө сылдьан СВФУ Хотугу Илиҥҥи университет аха. Дьэ бу һыгыгата ректортан тус бэйэтиттэн эмиэ биэрэр былаан дии сайан батта. Куорат иһиттэн сылдьар дьэ уолбут. Онтон орто халымат. Аха, буотаххын. Горный таханжам. Аха, сөп. Лицейгэ манна үөрэнэр былаан дии. Интернакка. Аха. Сөп, дьэрэ ыраах хиртэн кэлэ сылдьар ыалдьыппыт, Сыбаатайтан кэлэ сылдьаҕын. Хаһыс класска үөрэнэҕин, дьэ уонна туохха кыттан кэллик? Мин Сыбатай нэһилиэгин 11 класс үөрэнээччитэбин. Тохсус класска сылдьан ити Хотугулуу-Илиҥҥи оскуолалар олимпиадаларын көр призерство ылбытым. Ол курдук онус класска эмиэ ол же туха призерстволаатым. Ону инник кыттаммын иҥин бу ректорская елка ыҥырылынным. Сөп. Уонна өссө кимнээх баалларый Орто Халыматтан? Бэйэҥ эрэ кэллиҥ дуу, атыттар эмиэ бааллар дуу? Орто Халыматтан соҕотохпун. Соҕотохпун. Аха. Ыҥырыллыбыккыттан төһө үөрдүн, долгуйдун? Аха, долгуйбутум. Аха, үчүгэй баайы. Университеты бу диэн көрө илик буоллаҕын дьэ? Иһиттэн. Ох, аха. Дьэ ханнык үөрэҕин дирэйгигини? Мин бэйэм медицинскэй физика хайысхаҕа барым, баҕарым. Аха. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Оҕолорго биһи ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Өссө ханнык улуустан уопсай хас оҕо кэлэн бу манна кытталларый? Аха, бүгүн булаана сүүсчэкэ оҕо кэлэн ыалдьыттыахтаах. Холобур, Сунтаартан, Алдантан, Борто Халаматтан кэллилэр. Бу Илиҥ эҥэр улуус оҕолоро кэлиэхтээхтэр. Оҕолорго профориентационнай курдук көрсүһүү буолар буоллаҕа дьэ. Тута миэстэтин көрөн, кэрийэ сылдьаннар хас биирдии уонна бу бэйэлэрин интэриэстээх баҕарар идэлэрин, факультеттарын киирэн көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Аһаа, киирэн көрүөхтэрин сөп. Потом ол уопсайынан били оҕо инники идэтин таларыгар диэн биһи били университет ис олоҕун көрдөрөбүт. Университет хайдах үлэлиирин диэн билсиһиннэриэхтээхпит. Кэлэн бараннар уопсайга түстүлэр. Оһох, оһох бэйэлэрэ туох дьоннорунан буоллун, онтон бу ыраах улуустан кэлэ сылдьар оҕолор сосновый буорга түспүттэрэ. Сөп дьэ. Сылын ахсын маннык тэрээһин ыытыллар эбит дии. Сылын ахсын ыытыллар. Аҕыһуонча, тоҕуһуонча оҕо кэлэн ааһааччы. Онтон бу үөрэххэ ча маннык киирэр эбиппин диэн кинилэр холобура бу ректор харыйатыгар сылдьалларыгар баал эбиллэр дуу, ыҥырыы хурук биэриэхтэрин сөп дуу, хайдаҕый? Ото бу эбии баал биэрбэт. Бу кинилэр бэйэлэрэ уже билигин дипломнаах олороллор се. Бу федеральный таһымнаах олимпиада кыайыылаахтар олороллор. Дипломнары түөрт сыл үлэлиир. Ону бу билигин кинилэр биир кэлим экзаменнэрин нуучча тылын 75 баал үрдүк баалга туттардахтарына бу университетка быһа үөрэххэ киириэхтэрин сөп. Онон дьэ оҕолорго биһиги ситиһиилэри баҕарабыт саҥа дьылынан бэрт кылгас эҕэрдэлэри этиэххэ Саҥа дьылынан эҕэрдэ кылгас. Ийэбэр, аҕабар, балтыларбар кэлэн иһэр 2025 сылынан эҕэрдэлиибин. Саха сирин олохтоохторун барыларын Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, бары доруобай буолун. Дьэ, эҕэрдэ буоллун. Махтанабыт. Манан эфирбитин түмүктүүбүт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьык.